Chib caum daus npaub, aib caum kaus lais kaus daus peb taws dawb rau se laus vas. Npaum npaum vib cij kaus dav dawb rau npaum yws dawb rau npaum Viaj Nam, Hmoob, Lus Kib Nyib Hos Ci Minh, cov ka ra, daus dub dub pab daus txij kaus rau cov. Cov paj yau ya, kov li, tawv daus npaum dawb yam, ib yau, daus dub caj tawm tau Hmoob Viaj Nam, Viaj Nam daus npaum kev daus npaum, yoos ntoos di ciaj kiau tsuas, npaum lub caj laus kaus. No kuv hais ob peb lo lus Nyab Laj, hais txog qhov thaum ub Nyab Laj tuaj yos Hmoob tua na mog, hauv Hmoob tej vaj tej zos na. Thab ham Nyab Laj tuaj zos Hmoob tua, nyiag tua hauv Hmoob nyob hauv Nplog teb, tuaj muab Hmoob tej vaj tse hlawv tas na. Es Hmoob tuaj, thab ham Viaj Nam los Nplog liab pab thej Laus na, lawv tuaj tua Hmoob es lawv hnav cov ris tsho zoo no na, tua cov phom zoo no na, cov phom AK na mog, ntoo cov kaus mom zoo no na. Es kuv tham rau nej li no xwb es kuv qhia rau nej ib tsoom Hmoob hais tias kuv yog Paj Txim Lauj nyob hauv lub teb chaws Amelikas no mog. Es kuv yuav qhia nej tias kuv coj nej mus xyuas lub teb chaws Colombia nyob nram South America no mog, kom nej cia siab. Zaum no nej yuav pom sab qab teb nrad no na mog. Sab nrad lawv tej zaub mov txawv thiab lawv khwv noj khwv haus txawv thiab lawv tej vaj tse txawv no mog. Ces tej zaum nej yuav xav pom thiab kuv xav tias, kuv yeej xav pom kawg nkaus mas kuv xav tias nej xav pom thiab kom nej cia siab na mog. Yuav muaj cov teb chaws ob peb lub no los rau nej saib sai tom ntej no mog. Es thov hais rau noj paub ua ntej na. Es thov caw nej txhua leej txhua tus na mog, peb ib tsoom Hmoob nyob thoob qab ntuj no mog. Es kuv yog Paj Txim Lauj nyob hauv lub state Minnesota, lub xeev Minnesota na, nyob hauv teb chaws Amelikas no na mog. Es thov ua tsaug na mog. Kuv yog Paj Txim Lauj, kuv thov txais nej ib tsoom phooj ywg sawv daws los mus xyuas lub teb chaws Colombia no na. Tam sim no wb nyob Bogota, ces wb tab tom yuav nce lub roob no mas siab tshaj plaws li no mog, caij cable car txaus ntshai heev li no mog. Pem no na, wb nce lub roob no muaj lub church nyob puag saum lub roob no na, mas wb caij lub cable car no mus puag saum no no. Tam sim no peb yuav nce kiag lub roob no mus puag saum no txoj cable car ntag, txaus ntshai heev lawm, siab tshaj plaws puag saum na. Nyob zoo ib tsoom, tam sim no wb nyob hauv Colombia, wb nyob hauv lub capital city Bogota na. Wb yuav caij lub cable car no mus puag saum lub roob es muaj lub church nyob puag saum no na. Mas ub siab kawg nkaus li kuv ntsia os, mas yeej txaus ntshai kawg li thiab na. Ces ib pliag mus seb zoo li cas. Tam sim no peb mus kiag lawm na. Peb yuav mus xyuas ib lub church Spanish uas nyob puag saum no, lub roob no hu Monserrate no na. Siab kawg lawm, nce roob siab tsis siab puag saum, ntshai kawg nkaus li na. Ceev kawg, ib lub tab tom los txog ntawd, ub, txaus ntshai kawg lawm. Peb nce lub roob. Lub roob no mas siab tshaj plaws, nyob hauv Bogota no. Seb txoj caij kev lub train no mus saud los tau thiab. Peb txoj kev lub train no mas ntxhab kawg nkaus, tab sis peb tsis caij kev lub train, peb yuav caij cable car xwb, peb caij lub zoo nkaus ntawd na. Muaj ib los los txog ntawd thiab. Peb caij lub no ntag na, peb tab mus lawv los. Peb tab tom nce lub roob Monserrate nyob hauv Bogota no, siab dhau lawm, txaus ntshai kawg nkaus li. Qhov no mas siab dab tshaj plaws no, tob kawg nkaus li. Txaus ntshai tiag. Es el aire acondicionado acá. Peb caij lub cable car puag hauv tuaj na mog. Hauv nej ntsia ntsoov hauv yog Bogota, Colombia na. Cov kwv tij neej tsa sawv daws, kuv coj nej tuaj xyuas lub Maserati Church, Maserati Church nyob hauv Bogota no na. Lub no Spanish ua puag thaum 1500 tawm ntawd los mus lawm. Vim tias lub roob no tawm los ua lub church no los vim tias puag thaum ub lub roob no yog ib qho rau cov khab tuaj celebrate ceremony thiab tuaj thov dab thiab muab lawv cov neeg faus rau zaj no na mog. Ces yog Spanish yuav muab cov neeg ntawd los mus convert rau Catholic no ces Spanish tsom lawv tej ntxa thiab tej qho worship area zoo li no lawv tsum build cov church no los tshooj cov khab ntawd cov ceremony place los yog lawv tuaj thov dab los yog faus lawv cov neeg no ces kom muab lawv cov ntawd destroy tag, ces lawv thiaj li los mus ua Catholic no mog. Ces qhov no yog qhov Spanish tuaj muab cov khab no khoo ua Catholic thaum 1500 tawm ntawd los mus na mog. Ces lawv txhob txwm ua tej no los mus npog khab tej chaw ceremony, khab tej qho ntxa, yog ib qho sacred place rau cov khab ntawd ua ntej cov Spanish tuaj nyob lub teb chaws no. Ces thaum lawv tuaj nyob ces lawv thiaj tuaj txhob txwm ua cov church no los tshooj ces kom cov khab ntawd los ntseeg Catholic, es muab tej ntawd tsoo tag lawm no na. Buenos dias, nyob zoo sawv ntxov txhua leej txhua tus. Tam sim no wb nyob kiag saum lub church puag saum roob es tam sim no wb caij lub cable car los txog saum no na. Mas ub saum no mas cua txias txias tas zog thiab pom ib puas tag nrho lub teb chaws no li os, tag nrho lub city no li na. Koj ntsia cov city no mas cov tsev mas zoo nkauj tiag tiag li os. Nyiag ib qho kuv tsis tau pom dua ib zaug li thiab, zoo nkauj kawg nkaus li. Zoo nkauj dhau lawm. Zoo nkauj tiag tiag li, cov roob mas zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Tim no muaj ib tug, kuv mam zoom tim no los rau nej saib. Ces cov roob siab siab no ces lawv ua, Spanish tuaj muab nws ua monument, ua church Catholic tsuam cov khab ntawd tej sacred ground lawm ces lawv thiaj li los mus ua church. Yog tsis ua li ntawd ces khab yuav muaj chaw tuaj mus thov dab, thov lawv tej neeg tuag lawm. Ces Spanish txhob txwm tuaj mus ua tshooj lawv cov chaw no kom lawv tsis muaj chaw thov lawm ces lawv thiaj li los mus ua ntseeg cov xas xas nas Catholic no na. Hauv lub teb chaws no 90% ntseeg Catholic na mog, xas xas nas Catholic. Tam sim no kuv thaij kiag lub nroog Bogota rau nej saib na mog. Ua la no แล้วเวียงเอ๋ยเวียง เวียงจันทน์สัตนาค บ่น้ำภาคสองคน ดอนเสียงสู้ดอนจันทน์ ดอนสวรรค์แจ้งฟ้า ห้วยน้ำมาสามแค่ บ่อนหนองแหนตาลีฟู เขตหัวภูแดนลาว บ่อนทรายขาวห้วยไข่ ห้วยดอกไม้คำม่อนตุลาคม เขตสายขัวหลวงเก้าเลี้ยว บ่อนน้ำเขียวลีผีอัตตปือ นอกนั้นคือสารวันเตี้ยต่ำ แม่น้ำกำน้ำเลียบสักง้อย บ่อนหินลอยบุงน้ำเต้า ผู้เป็นเจ้าครั้งแรกคือขุนลอ รักษาเกาะเวียงจันทน์ เป็นจอมทันราชวงศ์ สิขึ้นคงที่รุ่น เป็นนักบุญจอมธรรมให้หมู่เจ้า คิดทำเด้อลุงเอ๋ย โอ้ยละนอ ละนวลเอ๋ย ละแม่นว่าเดี๋ยวนี้คันแน่นอ พอเว้าประวัติเวียงจันทน์ ผู้ใดก็เว้า ไผก็พากันเล่าดุนแน่เดานำ เห็นแต่พวกหมอลำเขาพากันไล่ทั้งลำน้อยลำใหญ่ลำเอกลำโท เบิ่งนั่นเด้อเบิ่งเขาพากันโซจนเป็นแซวซัว แต่หากเว้าไปทั่วจับหน้าใส่หลัง เอาเด้อพ่อให้ฝูงละคนฟังทั้งหลายจนเซอ จนเผลอนำคำเว้าเขาเดาบนปากหาบ่อนเอาบ่ได้ ไผนั่นดังกันเหตุ ฉะนั้นจงฟังเบิ่งก่อน ฉันกับผู้เขาเรียนมาหลายฝ่ายเวียงเถียงใด ไล่เวียงจันทน์พันพร้าวปากอ่าวบึงกาฬ มีมานานปานใดสิไล่ลงไปหน้าพญาใดมาสร้างวังปัง ຄຸ້ມກວ້າງຫຼວງພະບາງ ເຂດນັ້ນຝັງໄວ້ສີໄລລຽງ ໄລນັ້ນເດີໄລມາຕັ້ງແຕ່ເບື້ອງບ້ານສົບເມືອງເຊົາ ຕັ້ງແຕ່ຫີນຊາວວາ ຕັ້ງແຕ່ໝາເຫົ່າເຕົ່າ ຕັ້ງແຕ່ຍາງສາມໂຕນ ແຕ່ອົ້ນສາມຄວາຍ ແຕ່ຄວາຍສາມໜອງ ແຕ່ຂ້ອງສາມຈຸ່ມ ແມງມຸມເກົ້າໄຂ່ ໄກ່ເກົ້າຫົວ ຕັ້ງແຕ່ງົວເກົ້າຫາງ ຫົນທາງພໍຈອງປອງ ແມ່ນ້ຳໂຂງມັນລະຍັງເປັນຮ່ອງ ບ້ານບໍ່ທັນມີແມ່ນ້ຳມູນນ້ຳຊີ ຍັງເປັນທາງສ້າງຍາງ ຖ້ຳເຄິ່ງຄາງແຖວເອລະວັນ ແຖວວຽງຈັນຍັງເປັນດົງເປັນປ່າ ບ້ານທ່າທົ່ງໄຫຫີນ ມີແຕ່ດິນລັງປີກໍແລ້ງ ຫີນລອງແກ້ງນັ້ນລະພູລະເຂົາ ວົງກະລໍໄປຂົງພູເປຍ ມີແຕ່ເສືອເຕັມປ່າ ບໍ່ມີນາ ໄຮ່ຮົ້ວໂຄນສ້າງຢ່າງໃດເລາະ ໄປໄຕ່ແຖວຝັ່ງລຳໂຂງແກ້ງ ໂຮງແກ້ງຟ້າ ລົງໄປໜ້າຜາມອງ ເຫັນແຕ່ຄອງຈາງປາງ ຖ້ຳອ່າງປາບຶກ ດຶກຂຶ້ນໄປບ້ານຄຳບ້ານມ່ວງ ຄຸ້ມຄວາງຈິງສັງຄົມ ປາກນ້ຳສົມແຖວປ່າໄມ້ຮວກ ບ້ານໂຄກຊວກແຖວຕະລິ່ງຊັນ ບ້ານຫັນຜາຫີນຕັ້ງ ມີແຕ່ຝັ່ງລຳໂຂງ ແຕ່ກ່ອນເດີມັນລະມີແຕ່ດົງ ແຖວນັ້ນປ່າໄຜ່ ແຖວບ້ານໝໍ້ ຈັ່ງວ່າສີລາຊຽງໃໝ່ ກະຍັງບໍ່ທັນເຫັນເດີ ຄຸນພໍ່ບ້ານໜອງເບັນ ພັນຜາຫົກກອງນາງ ບໍ່ທັນກໍບ້ານນ້ຳໂມງ ກະບໍ່ພໍທ່າບໍ່ທ່າສຳລານ ບ້ານເຂົ້າສານໂຄກຄອນດອນຫວານ ເມືອງພານບ້ານກາງໃຫຍ່ ບ້ານເດືອສີຄັນໄຊ ກະຍັງເປັນປ່າໄມ້ ຜູ້ໃດຮູ້ກວ່າກັນ ໄລ່ນັ້ນລະໄລ່ມາເປັນຊັ້ນໆ ບ້ານທ່ານາບັກເຟືອງ ບ້ານໂພນສານາງາມ ໄຫຼຕາມລຳນ້ຳ ມັນຫາກງາມເຫຼືອຫາຍ ໂພນສາທ່າບໍ່ມີລະພໍດຽວ ສະຫະກະດໍການສ້າງໄຮ່ສວນ ປູກແຕ່ຢາລ້ວນໆ ຂາຍສົ່ງໂຮງງານ ບ້ານໂພນສານາດີທີ່ຄົນເຂົາຍ້ອງ ຫາກມີລະໜອງນ້ຳນາທາມງາມຍິ່ງ ຜູ້ຍິງສາວກູກູໄປໂຕກຽງຊຳເລົາ ມາຮອດເທົ່າບ້ານເມືອງຄຸກເມືອງໝີ ມາຮອດເທົ່າບ້ານເມືອງຄຸກເມືອງໝີ ບ້ານປາໂຄສາວງາມໄຫຼຕາມລຳນ້ຳ ຫາກໄປເຫັນແລ້ວລືມເມືອບ້ານເກົ່ານັ້ນ ຄຸນພໍ່ບຸນຊ່ວງບໍ່ຢາກເວົ້າ ເຫັນແລ້ວມັກຫຼາຍ ຍັງໄກກຳລຳລອງຕາມຂອງບ້ານ ຫາດຄຳນ້ຳມອງສີລອງລະລົງມາ ພີ່ບ້ານເມືອງໝີມີໄວ້ປະຫວັດເດີມແຕ່ກ່ອນ ໂອ້ຍ ຄຸນພໍ່ຍັງມີເຈົ້າຜູ້ນັ້ນໄປສ້າງກ່ອນຄົນ ໃນເບື້ອງຕົ້ນປາງກ່ອນມັນມີນາງອຸສາບາລົບ ຄູ່ຄອງເມືອງບ້ານ ຂະໜາດນ້ຳໄຫ້ເມືອງໝີມີຊື່ງົວ ນັ້ນລະງົວອຸດສູນັ້ນຂີ້ດື້ສະຍານເຕັ້ນດຸງໄປ ບ້ານນັ້ນເດີບ້ານສະແຍວຢູ່ໃກ້ ກໍກ່ຽວຫຼຽວແລແປວ່າຄວາມສຳພັນຕໍ່ກັນເທົ່ານັ້ນ ບໍ່ທັນລະເປັນບ້ານເມືອງຄົນຈັກບ່ອນເດີ ຄຸນພໍ່ກໍຍັງເປັນດອນປ່າໄມ້ລິມນ້ຳແມ່ໂຂງເປັນ ນັ້ນລະເປັນທີ່ດອນບ່ອນຊົງໝົດສູ່ບ່ອນທັງຫຼາຍ ຮອດໜອງຄາຍບໍ່ທັນເປັນເມືອງປ່າດົງໜາຕື້ ຄືວ່າປາງຄາວນັ້ນ ວຽງຈັນບໍ່ທັນກໍ່ບ້ານເລາະລິມແມ່ນ້ຳຕາມທີ່ໄດ້ເຫັນ ທັງຝັ່ງຂວາຝັ່ງຊ້າຍບໍ່ທັນເກີດແນວໃດ ຫາດນັ້ນລະຫາດດອກຄຳຫີນງອມເປົ່າແປນແສນວ່າງ ບໍ່ມີລະໃຜສ້າງເຫັນທາງເປັນປ່ອງບ້ານປາກກອງບ້ານຕອນຕອນໃຕ້ໄຫຼເຫັນເວັນ ຈາກຫັ້ນບ້ານເດືອສີກາຍ ສີນັ້ນລະສີມະໂນຄວາຍແດງ ຝັ່ງໂຂງທາງນັ້ນມີສຳຄັນບ້ານຫອມສີຫອມຈອມ ຖ້າບ້ານບັກນາວທ່າແລ້ງບໍ່ທັນໄດ້ກໍ່ແປງ ຄົນນັ້ນລະຄົນເດີນທ່ານາແລ້ງແຕ່ເກົ່າມັນມີ ຫາດຊາຍຟອງລິມໂຂງບ່ອນຕົງກັນຂ້າມ ຈັ່ງວ່າໃນຍາມນັ້ນວຽງຈັນບໍ່ທັນເກີດ ໄປຖາມໃຜນີ້ກະໄດ້ມ່ວນນັ້ນບໍ່ມີ ບ້ານຫາດຊາຍວ່ານີ້ສີຊຽງໃໝ່ຕົງກັນ ບ້ານນັ້ນເດີບ້ານແສນພັນດອນຫັນນີ້ບໍ່ເອົາມາ. Lub tshawj no Spanish twb tuaj ua tau li os, hab ntshe yog txog li 500 tawm xyoo no na mog. Ua puag thaum 1500 tawm no los mus lawm. Nyob hauv no zoo li no zoo nkauj tas zog li. Nyob saum roob na lub no na, lub uas wb caij cable car tuaj xyuas ntag na. No Colombian cov guard nyob ntawm Presidential Palace no na mog. Nram no mas thab ham mas machine gun mas zoo li no xwb na, heev tshaj plaws li na. Gracias. Lub ntawd yog lub Presidential Palace ntag na. Cov guard no mas lawv nram no mas thab ham coob tshaj plaws zov na mog. Lub tus lav thab npas hauv no lub vaj lub tsev yog lub no ntag. Koj noj tsi? Kuv noj Colombian cov hot dog. Los. Lawv muab ketchup thiab mustard thiab ib co zoo nkaus yog onion, fried onion nrog cheese thiab, cov dawb dawb no zoo nkaus yog cheese na. Es ib tug no yog 2500 pesos no ces about 1 duas 10 cent ntawd, 1 duas 10 cent peb cov nyiaj dollar. Wb tshaib plab na ces wb mus xyuas lub kub museum na, lawv mas muaj kub ntau tshaj plaws nyob hauv no. Wb noj me ntsis mov tso wb mam mus hauv seb puas muaj, lawv puas kam wb thaij, yog tias lawv kam no ces wb mam thaij rau nej saib na mog. Kuv noj kuv tus hot dog no na. Los nyob hauv Bogota, Colombia. Lawv cov hot dog xav peb cov tim Meskas teb zoo nkaus phom phom thiab muag muag na. Ces ces taste ib nyuag txawv zog tab sis ok thiab mas. Yuav li no na. Tam sim no kuv yuav coj nej los mus xyuas lub Museum Nacional no. Lub no nyob hauv Bogota no lawv tias ntim kub ntau tshaj plaws no na mog. Lawv muaj kub ntau heev ces lawv muab kub tso hauv no ntau. Kuv tseem yuav mus hauv, yog lawv kam kuv mam thaij rau nej saib. Cov no yog kub na. Cov pas tas kuv hais tias kuv yuav los thaij, lawv kam wb thaij thiab ces kuv thiaj thaij. Hauv lub museum no mas kub ntau tshaj plaws li no, hauv Bogota no no. Cov no kub nkaus nkaus xwb. Lawv lub teb chaws no muaj kub ntau heev ces lawv nrhiav tau kub ntau kawg nkaus thiab na. Lub ntawd taub hau neeg tiag tiag na thiab nws cov pab txha. Puag thaum ub lawv muab faus rau tej tshawj no ces lawv tseem khaws cia rau peb tuaj saib na cov neeg no. Cov neeg no lawv muaj ntsis muab faus rau hauv tshawj tsis no na mog. Ces lawv faus li no. Hauv no lawv kuj muaj khab tej khoom na mog. Cov khab cov khoom no mas twb tau li phav xyoo los lawm, lawv tseem muab khaws cia rau no. Before Spanish tuaj txeeb lub teb chaws no na mog. Cov khab no lawv kuj txawj ua lub dab tuav ncuav li Hmoob thiab na mog. Lub no yog lub dab tuav ncuav. Yog lawv xuas tus qws no tuav na mog. Lawv tuav xuas tes ntaus. Daim no ces kub li kub xwb na mog. Lawv xuas kub ua qhov no na mog. Kub li kub xwb no mas kub ntau tshaj plaws. Rab no yog rab phom cov Spanish coj tuaj tua cov khab ntawm no, coj tuaj tua thaum lawv tuaj txeeb teb chaws sab South America no na. Lawv twb muaj cov phom zoo li no lawm. Cov no kub thiab emerald thiab cov precious stones no mog. Li kuv hais lawv lub teb chaws no kuj muaj cov resource no ntau heev li thiab ces lub museum no mas khaws cia tej khoom tseem ceeb xwb na mog. Lawv kuj pub wb thaij thiab ces nej kuj nrog wb pom thiab peb ib tsoom Hmoob sawv daws. Cov no cov khab cov khoom na mog. Puag thaum ub na, cov khab ntawm no lawv cov custom zoo li no na mog. Cov phom no cov puag thaum ub Spanish coj tuaj mus tua cov khab ntawm no na mog. Lawv coj cov phom zoo no tuaj mus tua teb chaws ntawm no lawv thiaj li yeej na mog. Thaum ntawd lawv kuj muaj phom ka noog lawm thiab, Spanish cov phom ka noog no. Lub sij hawm ntawd lawv twb muaj cov phom zoo li no lawm na mog. Cov khoom no yog cov thaum ub Spanish tuaj muab cov khab no tsim txom na mog. Cov no xauv ko taw, ntsuas phoo xauv lub nkuaj no. Cov saw hlau muab lawv khi coj mus caws li ub li no. Lawv tseem thaij tau ib daim duab no cia na mog, muab cov khab no tus twg tuaj xub lawv ces muab saw hlau los khi nws li no na. Daim no mas twb thaij thaum late 1800 ntawd lawm na mog. Tus twg tuaj tuaj xub lawv ces lawv muab fais fab hlawv. Hauv Bogota no zoo li no na mog. Tam sim no wb los mus taug kev xyuas lawv lub city no na mog. Qhov no qhov tsev zoo zoo ntag. Tam sim no kuv coj nej los mus xyuas lub Botanical Garden nyob hauv Bogota, Colombia no na mog. Hauv no mas zoo tas zog li na. Lub teb chaws Colombia no muaj ntoo ntau yam tshaj lwm lub teb chaws per square kilometer no na mog. Nws muaj ntau ntau yam, nws muaj diversity ntau heev li ces nws muaj cov ntoo ntau tshaj plaws txhua yam lub teb chaws nyob hauv qab ntuj no no los mas. Tham me ntsis saib yog cov ntoo dab tsi cas zoo nkauj tag npaum. Xyov li tiag, kuv tsis tau pom ib tsob ntoo taug paj zoo nkauj npaum no li os. Tsis tsw qab thiab os. Tsob ntoo no. Wb coj nej los xyuas Botanical Garden hauv Colombia. Lub Botanical Garden no yog lub loj tshaj plaws nyob hauv Colombia no. Zoo nkauj tiag tiag lauj. Muaj txhua tsav yam pa li na. Zoo nkauj kawg nkaus li. Cov rooj meb no zoo nkauj dhau lawm os cov kwv tij neej tsa. Yog nej tau tuaj hauv lub teb chaws Colombia no ces qhov no nej yuav tsum los xyuas na mog, Botanical Garden of Bogota no na mog. Muaj txhua yam rooj meb ntau tshaj plaws nyob hauv qab ntuj nyob hauv no no na mog, per square inch los square kilometer no mog. Mas wb tseem coj nej mus xyuas yav tod thiab tab sis yuav tsaus ntuj ces wb tau ua ceev tsawv. Kuv tham rau nej tias puag thaum ub na, lub teb chaws Panama pem kuj yog Colombia, kuj yog part of Colombia thiab. Tab sis hais tsis sib haum ces sib tua sib tua ces thaum 1903 ntawd na nws cia li ncaim mus ua Panama lawm xwb na. Ces lub teb chaws ntawd cia li tawg ntawm Colombia mus ua Panama xwb. Kom nej to taub li ntawd, ob lub teb chaws no used to be ib lub xwb no na mog. Tos kuv hais rau nej tias lub teb chaws no muaj rooj meb thiab muaj ntoo ntau yam tshaj plaws txhua lub nyob hauv qab ntuj no los. Nej pom cov rooj meb no na, cov no cov rooj meb rose zoo tiag tiag lawm. Kuv tsis tau pom ib lub garden yuav zoo nkauj npaum no. Lub no tseem zoo nkauj tshaj lub nyob Singapore lawm na mog. Lub rose garden no mas zoo nkauj tiag tiag. Color mas cov rainbow color nyob hauv no xwb. Yeah. Tsw qab xuv li thiab. Qhov no lawv teb chaws Colombia no mas tsis yooj yim kiag, zoo nkauj tas zog li os. Zoo nkauj kawg nkaus li no. Zoo siab kawg nkaus tias wb tuaj txog lawm. Lub Botanical Garden no. Nej tsis pom los nej nrog wb saib daim duab no ces nej twb pom ib yam wb thiab lawm. Yog nej tsis tuaj tau ntawm no na mog. Zoo nkauj tej me nas noog no los nrog lawv haus paj haus dej no na mog. No nyob Colombia na, zoo nkauj tiag tiag li os. Cov yawg, lub Botanical Garden nyob hauv Bogota no mas zoo nkauj tiag tiag li. Muaj nas muaj noog thiab, lawv los haus dej los ua si no zoo nkauj heev li. Cov nquab qus no mas coob tshaj plaws li na, nram no na, lub Botanical Garden no mas cov nquab no mas coob tiag tiag. Ya plig plig plawg plawg saum taub hau thiab los haus dej, muaj nas muaj noog lub teb chaws no na mog. Lub nyoob hoom no tab tom ya kiag saum wb taub hau na mog. Cov no cov peb caij tuaj xyuas lub teb chaws no ntag na. Peb tsoom Hmoob sawv daws, tam sim no kuv yuav hais txog cov history los yog lawv tej laj kam khwv noj khwv haus nyob hauv lub teb chaws Colombia no na mog. Lub teb chaws Colombia no cov Spanish tuaj muab txeeb thaum 1510 ntawd no mog. Lawv tuaj nyob hauv lub teb chaws no ces lawv muab cov khab ntawd yuam los mus ua qhev no mog. Ces lawv control lub teb chaws no los mus tau 300 tawm xyoo. Ces los mus txog ntua lub xyoo 1824 ntawd, lub teb chaws Colombia no mam tau independent los ntawm cov Spain na, los Spain na mog. Hauv no, hauv Colombia no muaj txog li 45 lab tus neeg, 45 lab tus neeg na. Hauv Bogota no muaj li 8 lab tus neeg na mog. Lawv cov neeg hauv no ib xyoos no khwv nyiaj khwv txiaj pab mas tau li 7,000 tau ib tug neeg no los mas, ho lawv lub teb chaws khwv nyiaj tau ib xyoos 400 tawm billion dollar tau ib xyoos. Lawv cov nyiaj hu ua Colombia peso no na mog. Ces peb muab nyiaj dollar pauv lawv cov nyiaj, 1 dollar no pauv tau 2300 tawm ntawd. Ces kuj pauv tau ntau thiab. Khoom noj khoom haus hauv no kuj tsis kim kim thiab, ib nyuag pheej yig yog pem Amelikas na mog. Lawv cov neeg nyob hauv no pab mam li 80 percent ntawd txawj ntaub txawj ntawv, twm tau sau tau no los mas kuj tsis yog ib lub teb chaws txawj txawj ntawv siab siab heev thiab, tab sis mas nws pab mam li 70 rau 80 percent ntawd twm tau sau tau no los mas na mog. Lawv lub teb chaws no lawv muaj natural resource ntau na mog. Lawv muaj kub, muaj nyiaj, muaj copper, muaj roj, muaj oil, thiab muaj cov coffee, lawv ua tau cov qoob loo coffee loj, ua pob kws loj, ua txhuv loj tuaj mus muag rau sab teb chaws nram no na mog. Ces lub teb chaws no lag luam kuj loj kawg nkaus lawm thiab. Pab mam hais tias ib xyoos no lawv txais li 54 billion dollar los mus siv nyob hauv lub teb chaws no. Ces lawv ho xa tawm lawv cov khoom mus muag txawv teb chaws li 56 billion dollar tuaj ib xyoos thiab, ces lawv cov lag luam ntawd yeej loj kawg nkaus li lawm thiab no mog. Lawv cov tswv lag tswv luam lawv ua nrog cov teb chaws puab ntawd na, lub teb chaws no ua nrog Amelikas, ua nrog Suav, ua nrog Peru, ua nrog Venezuela, cov teb chaws ua lag luam loj tshaj plaws nrog lub teb chaws no na mog. Kuv piav txog cov neeg nyob hauv lub teb chaws Colombia no rau nej seb, kom nej to taub tau zoo. Hauv lub teb chaws Colombia no, 80 percent ntawd yog cov khab na mog, thiab cov neeg dub thiab dawb tsuas tsoov. Ho 20 percent no yog cov neeg dawb tuaj Europe tuaj na, cov pure dawb tsis tau tsuas tsoov li na mog. Ces nws kuj muaj txog cov neeg Indian lauj, cov neeg tsuas tsoov lawv hu mulatto lauj, thiab lawv muaj txog cov neeg African, cov neeg dub los nram Africa los rau hauv no thiab no mog. Population growth hauv no ib xyoos nce li 1 percent no mog, ces lawv lub teb chaws nws stable, nws nce me me xwb, nws kuj tsis nce heev li lawm. Lawv cov xa xab nas hauv no feem coob na, vim cov Spanish tuaj muab cov Indian no khoo hais ua cov convert rau cov Catholic tag lawm, ces lawv lub teb chaws no 90 tawm percent coj cov xa xab nas Catholic no mog. Lawv lub teb chaws no ua ua ntoo, ua ua xyoob ua ntoo, los yog ua ua pob zeb pob tsuas no mog. Vim tias lawv nyob ntawm txoj cov roob los ntawm Andes na, Andes Mountain, Andes Mountain na. Ces nws cov roob no mas nws los kiag nram South America los mus ti nkaus Colombia no na mog. Ces tom lub teb chaws no ua ua roob es tsis muaj chaw ua noj ua haus, nyuam qhuav muaj 2 percent av thiaj tiaj thiaj zoo ua noj ua haus xwb no hauv lub teb chaws no no mog. Ces kuv qhia nej tias lub teb chaws loj loj tab sis mas nws ua roob ua hav xwb, ua pob tsuas ntau xwb thiab, ua pob zeb xwb thiab no ces yog tias tiaj tiaj mas lub teb chaws no yog zoo ua noj haus heev tab sis mas nws ntxhab ntxhab li ntawd ces tsis tshua zoo ua noj ua haus. Lub teb chaws no yog lub teb chaws muaj cov pob zeb ntsuab ntsuab ci ci kim kim no lawv hu tias emerald no na, ntau tshaj plaws nyob hauv qab ntuj no. 60 percent cov emerald nyob hauv qab ntuj no yog tawm hauv lub teb chaws no los mus na mog. Lub teb chaws no lawv kuj xa roj tawm mus muag thiab. Lawv cov xa ntau tshaj plaws yog coffee na mog. Lub teb chaws no ua cov coffee, ua cov kas fes ntawd ntau heev li ces lawv xa tuaj mus muag rau qab ntuj no ntau heev. Lawv kuj xa mov thiab xa txiv hmab txiv ntoo thiab ntau tsav ntau yam kawg nkaus li thiab. Lawv muaj kub ntau heev na hauv no na mog. Li pas tas wb twb coj nej mus xyuas lawv cov kub tom museum me ntsis thiab mog. Leej muam, koj xyuas teb chaws no tau ib ob hnub no, tej zaub mov puas qab thiab los tsis qab, koj piav rau peb ib tsoom Hmoob mloog seb zoo li cas? Sightseeing mas zoo nkauj heev os, yeej zoo nkauj heev. Wb yeej txaus siab lawm tab sis wb tsis tshua txaus siab cov zaub mov. Cov zaub mov kuv tsis tshua txaus siab rau qhov tsis tshua qab heev, los sis tej zaum nws tsis thwj yus xwb thiab. Tej zaum rau lawv mas yeej qab heev tab sis rau yus no ces tsis tshua qab heev. Zaub mov ces pheej muaj ntsis iab, nws cov sauce pheej muaj ntsis iab li salad na, iab thiab qaub tseem tsawv ntawd lawm na ces tsis tshua thwj yus heev. Thiab ntses los lawv pheej ua tej niag kua tomato qaub iab tseem tsawv, tsis qab tsis na yom, daw ntses thiab qab ntses xwb ces daw ntses thiab qaub qaub xwb na ces kuv tsis tshua nyiam heev xwb os. Tab sis yeej ok. Koj tuaj xyuas no, koj puas recommend tej phooj ywg tuaj xyuas thiab tej chaw xyuas ntawd zoo tas zog, koj puas xav kom lawv tuaj pom thiab? Yog nej tsis tau tuaj txog Colombia no ces kuv yeej recommend kom nej tuaj thiab. Hauv nej lub neej na, yog tsis tau tuaj txog na, lub teb chaws no yeej zoo nkauj thiab, nws muaj nws ib yam li ib lub teb chaws nws muaj nws ib qho zoo na. Ces nws muaj nws ib qho zoo thiab, so yog tias nej tsis tau tuaj txog los nej tuaj los yeej zoo thiab. Tsuas yog tias zaub mov tsis tshua thwj peb heev xwb, ho sightseeing no ces nws yeej ok lawm, ces yeej zoo nkauj kawg nkaus lawm thiab, kuv yeej txaus siab thiab mas. Koj tuaj txog no tsis muaj neeg ua phem rau yus thiab vam, mus tom tej yeej ok, feel safe thiab vam. Nej txhob txhawj, yog nej tuaj no ces nej txhob txhawj, yeej tsis muaj neeg ua li cas rau yus li. Tas luaj pawg lug nyob ntawm tej ntug kev yom. Tas luaj mas ib pom ntau heev na, cov es tuav machine gun thiab cov rifle thiab handgun mas yeej ntau heev li na, pawg lug ntawm kev xwb, tab sis yeej tsis ua li cas li thiab. Cov neeg ntawd koj mus koj, lawv mus lawv, lawv yeej tsis kiaj txog yus li thiab, ces nej txhob poob siab thiab, yeej very safe thiab. Ok. Leej muam, wb tuaj mus xyuas peb lub teb chaws rau South America no, Peru, Ecuador, rau Colombia no, cov neeg no yeej zoo ib yam tsawv tsawv yom? Zoo ib yam tsawv tsawv. Koj ntsia ces nws muaj ib qho Indian look los yog qhab look na. Ces Peru thiab Ecuador mas muaj ntsis zoo ib yam na, tab sis Colombia no ces nws ib nyuag txawv zog thiab, lawv cov tawv nqaij ib nyuag dawb zog lawm. Ib nyuag dawb zog. Vim tias hauv no dawb ib nyuag coob zog ob lub teb chaws nrad ces cov khab blend in ces nws cov neeg ib nyuag dawb zog lawm, ho ob lub nrad ces neeg ib nyuag dub zog, tab sis lawv tej zaub mov tsis txawv deb li na, peb lub teb chaws no na. Zoo ib yam tsawv tsawv li, qab ib yam tsawv tsawv li, noj ib yam tsawv tsawv li. Ho lawv hais lus Spanish thiab, lawv culture los muaj ntsis zoo ib yam vim tias puag thaum ub cov Indian nyob zaj no nyob ntawm Andes Mountain, los tias Andes Mountain ntawd yeej khiav los mus nyob hauv tej no tas thiab, Amazon Indian na yeej los mus nyob hauv zaj no tas ces cov neeg ntawm peb lub teb chaws no yeej tsis txawv deb li na mog. Koj ntsia ces koj yeej tsis tshua paub tias yog tuaj qhov twg tuaj, yeej zoo ib yam tsawv tsawv. Lawv tej zaub mov los zoo ib yam tsawv tsawv, lawv culture los zoo ib yam tsawv tsawv. Yog. Yog mas, cov txiv hmab txiv ntoo los yeej zoo ib yam nkaus li na, peb lub teb chaws no, tab sis wb mus Peru thiab Ecuador no ces cov txiv hmab txiv ntoo qab ib yam cov txiv phab las dawb wb hais rau nej ntawd los qab zib zog, maj muab los qab thiab, txiv papaya los qab thiab. Los rau pem sab noj no ces zoo li cov temperature txias zog ces zoo li cov txiv tsis tshua qab muaj ceem lawm, tab sis sab xauj ntawm Peru ntawd mas qab zib dua na. Txhua txhua yam txiv qab thwj siab thiab qab muaj ceem tshaj. Los rau pem Colombia no ces nws qab tsuag zog lawm no, tab sis tseem zoo ib yam li thiab no mog. Txawv li, txawv li, yeej noj tib yam, tib yam zaub mov thiab tib yam txiv hmab txiv ntoo. Hu tias zaub mov no mas tsis tshua thwj peb ces peb tsis nyiam na heev na mog, tab sis txiv hmab txiv ntoo mas qab tshaj plaws li na mog. Qhov zoo yog ntawd na, qhov phem yog qhov zaub mov tsis qab, tab sis qhov zoo yog cov txiv hmab txiv ntoo qab. Es ntau yam tshaj plaws wb noj ces wb noj txaus siab txaus ntsees, zaum no wb yeej noj tas hnub tas hmo li. Ces yog nej xav noj txiv hmab txiv ntoo mas sab nram no mas ntau ib yam li nyob sab Asia na mog. Tab sis cov khoom mev no ces nws qab txawv lawm ces tsis tshua thwj yus no kuv qhia rau nej xwb mog. Huab cua los ib yam thiab na, ib yam thiab, pos huab thiab muaj cua, cua laj laj txias li no thiab. Peb lub teb chaws no ces a kaj yeej txawv tsis deb li. Peru ib nyuag sov zog me me, Ecuador thiab Colombia no ces ib yam nkaus, rau qhov nkawd nyuam qhuav nyob ze ze ces ya nyob ib xuab moos xwb twb los txog tom no lawm no na. Ntawm wb hais wb qhov evaluation no, txhua tsav txhua yam wb nyiam tag, tej tour los zoo tag, wb nyiam tshaj plaws, txhua tsav txhua yam los mus xyuas yeej txaus siab txaus ntsees tshaj plaws, tsuas yog cov zaub mov tsis tshua thwj peb, es peb tsis tshua nyiam qhov ntawd no xwb los mas mog. Tab sis tsis ua li cas rau qhov lawv yog lawv peb yog peb lawm ne, ces yog kom lawv cov zaub mov thwj peb los kuj tsis tau thiab, rau qhov lawv yog lawv ib lub teb chaws lawm ces tsis ua li cas. Kuv yog Paj Xis Lauj, no yog Tswv Yim Lauj. Wb cov lus hais rau Lauj Vauj Thuaj nyob hauv lub nroog Bogota, Colombia. Thov ua tsaug ntau, lub summer 2015 no. Bogota no mas nws pes tau hais tias fertile land no na, ho yog lus Hmoob ces hais tias av es zoo ua liaj ua teb, zoo ua liaj ua teb, zoo ua noj ua haus heev. Ces lub npe Bogota no nws pes li ntawd no na, fertile land no. Cov phooj ywg sawv daws, thoob plaws qab ntuj no, cov nyob Asia, nyob Europe, nyob South America, nyob North America, peb cov Hmoob sawv daws, yog nej pom daim duab no, nej xav tuaj xyuas cov teb chaws no los yeej zoo xyuas kawg nkaus, kuv hais rau nej ib tsoom Hmoob li ntawd no mog. Cov nyob sab Europe, cov Hmoob nyob sab Europe, Hmoob Fab Kis thiab lwm yam Hmoob nyob tim Europe ko, Nej xav tuaj xyuas lub teb chaws nram no los zoo xyuas kawg nkaus mog. Twb nyob ze ze nej lub teb chaws Nkias na ces lwm hnub nej tuaj xyuas tod ces nej mam ya nyob hoom los tom no. Thab mab xaj mas zoo tshaj plaws li na hauv lub teb chaws Colombia no. Muaj ntau yam ntoo thiab ntau yam dau maib tshaj plaws. Mej nas mej noog mas coob tshaj plaws. Luag tu zoo zoo ntawm tej qho mas zoo nkauj kawg thiab. Lawv tus president nyob hauv Colombia no yog Juan Manuel Santos no na mog. Lub teb chaws no cov neeg tsis tau ua hauj lwm ua ntawd kuj coob kawg thiab na, muaj li 11% na mog. Ces cov tawv dawb mas lawv tau nyiaj zoo, tau nyiaj siab, ho yog cov taum dub no ces nws tau nyiaj qis, cov ntawd txom nyem zog na, ib yam li ob lub teb chaws wb mus xyuas ua ntej ntawd thiab. Hauv lub teb chaws no muaj sib ntaus sib tua thaum 80 90 los rau xyoo 2000 ntawd, cov ua tshuaj ua yeeb muag nyob hauv no na mog. Tab sis qhov no kuv yuav muab sau ua lus Amelikas es kuv mam hais rau nej yav tom ntej no no mog. Reporting rau Lauj Vuaj Thuaj nyob hauv lub teb chaws Colombia, thov ua tsaug ntau. Zoo nkauj heev lawm ces kuv yees tas siab li mog. Lub Botanical Garden no mas zoo nkauj tshaj plaws li lauj, vim tias lub teb chaws no muaj ntau yam ntoo thiab ntau yam dau maib heev, zoo nkauj li. Xiam qhov wb mus yos yos ib hnub no wb los txog lig zog lawm, yuav tsaus ntuj ib nyuag tsaus zog na cov phooj ywg sawv daws nej saib daim no. Ib nyuag tsis tshua ci heev tab sis nej lam saib yeej zoo nkauj kawg nkaus li na mog. Zoo nkauj tas tas li lub park no mog. Hais txog dau maib xwb ces lawv muaj ntau yam tshaj plaws no na mog. Thiab lub teb chaws no yog lub export dau maib loj thib ob nyob hauv qab ntuj no na mog. Tawm tuaj mus rau lub qab ntuj no, thiab lawv cov quality dau maib no zoo tshaj lwm lub teb chaws no na mog. Zoo nkauj dhau lauj cov kwv tij neej tsa, nej xyuas cov paj no, luag mas muaj phav phav yam xwb na mog, paj nram no na. Cov liab cov ntsuab cov dawb cov dub cov txaij cov daj, luag muaj tas ib qho chaw muaj ib yam paj na mog. Cov nquab qus ntawm no mas cov Hmoob nquab qus ntawm no mas ntau tshaj plaws li lauj. Nyob hauv lub park no mas cov nquab qus no mas ntau tas zog li na mog. Nej xav tua ci noj mas ntshe qab heev, cov nquab qus no hauv lub park no mas phav phav tus xwb na mog. Wb coj nej los noj Colombia cov zaub mov na. Tais no yog ntses loj na, lawv txhoov ib thooj ntses loj loj no kib. Lawv noj nrog potato thiab qos yaj ywm. Ho tais no ces yog txiv tsawb thiab qos ntoo thiab french fry thiab. Lawv cov neeg ntawm no lawv noj li no ne. Ho salad nrog mov thiab. Nqaij qaib kib na mog. Colombia lawv cov zaub mov me ntsis zoo li no tsawv. Tais ntses no tej zaum qab heev, tus ntses loj heev lawv txhoov. Yig me lab mas saj siab qab li cas. Koj tes ntses koj loj na. Wb nrhiav ntses noj. Cov ntses loj loj nyob hauv ocean ntawd na, cov no. Cov no xyov yog ntses dab tsi, tus pob txha loj loj no, tab sis zoo nkaus tsis muaj pob txha thiab. Tsis muaj, tib thooj loj loj xwb. Qhov muaj qab kawg thiab, phom thiab. Qab thiab phom, muaj ntsis ntsuas ntsuas me me tab sis phom tseem tsawv thiab. Noj nyog. Cov ntses no loj na mog. Colombia na. Zaub mov zoo li no. Cov no ces kuv saj seb yog dab tsi. Cov ko yog zoo ib co ncuav kib thiab. Lawv kuj noj ncuav kib nrog mov. Yog ncuav los, lawv noj ntau yam na. Kuv tais mas txiv tsawb kib, french fry, ncuav, qos ntoo kib tib si na mog. Lawv noj li no na nram no na. Cov txiv tsawb no yog cov plantain es txiv tsawb es qoob tseem tsawv na, qab qoob qab qoob na. Kuv nyiam thiab mas qhov no. Cov no yog, cov no ces kuv saj seb yog dab tsi, ntau yam kawg. Qos yaj ywm. Qos yaj ywm, qos yaj ywm. Ub, qos Yaj Ywm tej tug ntev koj. Qos Yaj Ywm, lawv muab pleev ib qho batter, pleev ib qho batter lawv mam muab kib. Txawv kawg thiab yom. Ces kuv saib cov coleslaw los salad, cov salad no seb yog khoom Colombian no na. Qaub qaub los? Tsis qaub, tsis muaj taste dab tsi li os, rau qhov nws cia li muab roj ywg rau xwb. Roj xwb, salad lawv noj li no. Tsis muaj taste na, rau qhov cia li yog roj ywg rau xwb. Ok. Niag ntses no mas loj tas zog lawm koj saib. Niag ntses no mas loj xwb. Ib daim niag steak ntses na, kib rau wb noj no mas ntshe qab thiab. Qab thiab os. Qab thiab no, daim niag ntses no loj xwb. Qab thiab mas. Qhov no yog nqaij qaib kib ces lawv muab cov season nqaij qaib kib yog qab txawv pem peb thiab. Nws qab ntsim tsawv, qab ib qho flavor tsis zoo li KFC thiab na. Tau yam kawg. Noj txawv kawg nkaus li, tau qhov lawv tias, hais rau nej tias lawv cov zaub mov txawv heev. Saj cov salad seb koj puas nyiam. Salad. Ok thiab, tsis hnov qab tsi li. Tau los? Lawv cov Colombia cov zaub mov, muab rau nej saib tias zoo li no. Ntau yam tshaj plaws, ncuav, french fry, qos Yaj Ywm tsis tsawg kib. Tsis tsawg kib na koj, kuv nyiam mas qab mas. Wb tuaj tau ntau hnub ntau hmo no mas wb noj cov qos Yaj Ywm thiab cov tsis tsawg mas yeej tsis thuav tas li na, wb yeej noj tas no li os. Rau lawv cov teb chaws no lawv yeej noj qos Yaj Ywm thiab tsis tsawg na, salmon. Tus pog no txom nyem heev na, hniav lov tas li ces nyob hauv Colombia no nws los thov nyiaj ntawm wb. Nws txom txom nyem kawg, nws zoo li no na, muab qhov nyiaj rau nws. Ok. Hnub no wb coj nej los yuav souvenir na, tab sis wb los mus xyuas tej ntug kev no mas txiv hmab txiv ntoo txiv puv luj, koj cov yawg txiv mas muab mas qab tiag tiag li lauj cov yawg. Wb mas taug kev noj ib hnub li na hnub no no mog. Kuv noj kuv khob mango, qhov no yog txiv muab, txiv maj muab na, ces kuv noj seb puas qab. Dab dab mas qab kawg li. Qab zib kawg li, ib pliag wb los wb mam tseem yuav ib qho ntxiv mas. Tsis qab zib heev tab sis yeej qab lawm, yeej qab lawm. Yeej qab, qab li ko yeej qab kawg. Ib khob no 2000 pesos, ces twb tsis txog 1 dollar. Tej zaum li 30 cent ntawd. Ok. Coj nej los yuav souvenir nyob hauv Bogota, Colombia no. Koj yuav tau dab tsi na? Yuav tau ib co t-shirt rau me nyuam. Ntshe koj yuav mus rau hluas nraug los ces koj yuav ntau luaj na. Tej zaum. Ib lub no yog 18 phav no. 18 phav los? 18 phav. Rau nyiaj dollar li cas na 18 phav? 18 phav ces nrog 6-7 dollar xwb. 6-7 dollar tej ntawd. Lub no los 18 phav thiab na. Ces yuav tau peb lub. Ces lub no rau Lily. Lub no yog 13 phav. Zoo nkauj kawg thiab mas. Ntawm qhov chaw no muaj souvenir no ntau tas zog li. Yog li no los txhob yuav ntau ntau na. Yuav ntau khoom ntau dhau na. Tsis muaj thawv rau li os. Koj yuav dab tsi noj? Kuv los yuav lawv ib co dessert os. Los? Dessert, yogurt yog? Yog yogurt es lawv muab txiv tsawb thiab mango thiab txiv papaya tso rau hauv no. Los? Ces kuv tsis paub xyov yog qab li cas li no ces kuv yuav, tab sis zoo tus tais no yog cheese, tais no nrog cereal, cereal thiab yogurt ces tej zaum kuv yuav tais cereal no tej zaum ntxim qab dua. Ib tais no yog 2 phav no ces twb tsis txog 1 dollar, tej zaum li 70 los 80 cent ntawd xwb. Qhov no wb los nrhiav noj nrhiav haus na, qhov strip no neeg coob kawg nkaus li. Tej npuj no ces muag khoom noj khoom haus thiab souvenir xwb na mog, nyob Bogota, Colombia na. Kuv yuav tau lawm ces kuv saj seb puas qab na. Ces lawv muab cov cereal, cov no zoo ib yam li corn flakes, tso saum toj ces mam muab cov fruits thiab cov yogurt xiab hauv no. Qab thiab mas, qab thiab, tsis qab zib, zoo ua ib yam li yogurt very light, laj laj siab thiab qab thiab. Khoom Colombia. Ua tsaug ntau. Tam sim no wb los yos taj laj tshav puam na, wb los yos noj yos haus hauv Bogota no, hauv Colombia no na mas. Koj noj yam dab tsi ces dej npuj no muaj tas li na. Yuav saj qhov no na, cov no yog cov homemade cake nyob Colombia no, qab xwb los kuv saj. Yog dab tsi? Ntau yam, ntau yam sib tiv tab sis noj cuag nab vam thiab caramel thiab qab rog tshaj plaws li. Oh my gosh, yog kuv ntsia mas ntxim qab heev thiab, ntau layers kawg na, ntau yam kawg li. Coconut thiab qhov dawb dawb ntawm koj na. Ces wb taug kev no ces wb yuav, wb saj tas zog li na, ib hnub no noj kom, noj yam wb tsis noj restaurant hnub no wb taug kev ces noj yam twg pom yam twg noj ces noj li noj xwb mas. Cov yawg lauj, no phau ntawd ces khoom noj khoom haus nkaus xwb hauv Colombia no na mog. Bogota na no na. Pawg lug ntawm kev xwb, ntau yam tiag tiag. Qhov no koj mas ntxim qab heev. Qhov cake na koj yog puas tsawg na? 1000 peso ces twb tsis txog 50 cent no. Pheej yig kawg nkaus li lauj. Nyiaj dollar los. Tsim nyog kawg los koj. Noj, tsis tsaug koj thaij kuv noj lawm. Cov kwv tij neej tsa los ntxim qab kawg na. Nws tab tom ua rau wb thiab wb yuav noj rau nej saib na mog. Cov no lawv ua kub kub kiag ntawm kev na mog. Nws muab hlais na ces muab nws muab ib daim tshij tso thiab yog qab os. Cov no ces zoo ib yam li egg McMuffin thiab. Ces nws muab, tab sis Suav style. Oh no. Meb style, Colombia style na, nws rov qab muab ua no kom daim tshij yaj tso, qab rog xwb lauj yog. Qab rog xwb yog. Noj li ko xwb. Zev. Tus ua yog tus no na mas. Siav qab thiab. Nws ua tiav lawm koj yuav noj na. Ua koj mas tseem kub kub os. Kub kawg. Qe thiab nws nrog ib co sauce thiab cheese thiab nws daim no zoo nkaus yog ib daim ncuav. Ib daim ncuav. Qhov ko ntxim qab xwb lauj. Kub tsis kub li. Qab rog. Qab rog thiab. Muaj tsis zoo nkaus McDonald cov egg McMuffin na. Tab sis qab txawv zog. Qab ntsev thiab nws muaj ib co sauce nyob hauv no thiab. Qab thiab. Koj mas tau noj ntau yam tshaj plaws lauj. Wb ces wb noj li no xwb na, ib hnub no ces wb yuav tsis mus noj restaurant lawm tias tsau plab noj tsis tau lawm. Ib lub no ces yog 2500 os, ces 1 dollar na. 2500 pesos. Ok. Tam sim no wb los noj txiv hmab txiv ntoo. Cov no mas ntau tshaj plaws tsuam neeg tuag na. No tod ces muaj txiv hmab txiv ntoo. Ntawm no mas noj txiv hmab txiv ntoo tsis tas li na. Tau kuv hais rau nej tias sab qab teb ntawm no txiv hmab txiv ntoo ntau tshaj plaws li os. Ub, txiv hmab txiv ntoo mas lawv sim neej no sab teb chaws ntawm no mas ntau tiag tiag li na mog. Ntau tiag tiag li. Yog tsi? Cov no yog cov txiv, cov ntxiv qab qab rog es guacamole lawv muab siv ua na, ua cas ne, kuv tsis nco qab lub npe Meskas na. Avocado na. Avocado loj npaum no. Cov no avocado. Avocado ntawm no mas loj tshaj plaws. Avocado cov no na. Taum lawv muab siv ua guacamole na. Txiv hmab txiv ntoo lawm. Cov no cov loj, cov no cov me. Koj twb saj lawv cov tsis tsawb no ne ces. Cov tsis tsawb, cov tsis tsawb lawv pheej kib yom, kib rau peb noj. Qab qub qab qub na. Wb coj nej los mus xyuas ib lub grocery nyob hauv Bogota no lawv muag txiv hmab txiv ntoo os, peb ib tsoom Hmoob. Cov txiv tsawb, txiv tsawb qaub na, cov no cov txiv tsawb plantain na, tus peb na. Loj tiag tiag. Qab qaub na, muaj ib tsob qaub tseem tsawv lawv nyiam nyiam noj muab kib noj. Ntuj, noj khoom mas ntawm no mas tsis ua li lawv cov neeg muaj noj muaj haus rog na, tsis yog tias yuag yuag. Pob tw mas loj xub li tej cov neeg poj niam no. Flower na, sab no no mas lawv teb chaws no flower ntau tas zog li. Koj cov txiv koj cov favorite na cov no na. Kuv cov favorite na, koj los ncaj los, koj los ncaj ces yuav kom ntau kom txaus koj noj. Txog qhov twg mas kuv nrhiav cov txiv no noj xwb na, sab Asia thiab sab South America. Ces wb tuaj tas no tsis pom li os, tab sis lub taj laj no muaj na. Koj lav kis kawg yog. Seb koj noj tsawg pob ces khaws kom txaus na. Tej zaum qab xwb yog duab duab li koj xaiv cov loj. Nws kuj muag muag thiab ne, muag thiab cov yeej siav lawm thiab os. Tsis noj los noj ob pob. Ib pob no ces 4500 pesos. Yuav mas koj twb nqhis yuav kom txaus seb koj noj tsawg pob. Ev tau mas yog. Koj twb yog kuv tus hlub ces kuv mam ev kom tau rau koj. Tsib pob xyov koj puas noj tag, ob hnub xwb twb ya nyob hoom los tsev os. Los, noj ces yuav xwb. Qab heev, zaum no koj tau noj lawm. Cov txiv no mas qab qab qub tiag, qab tiag. Koj yuav yuav ntau koj puas kom lawv muab ib lub koj saj mas yog. Ces wb yuav ib pob wb saj ua ntej tso yog, yog hais tias. Cov txiv taub ntoos no na, ntau tshaj plaws li lauj. Nyob South America na, ntxim qab dhau lauj. Maj muab, qhov no yog ib hom maj muab ntev ntev na, nyob lub teb chaws sab ntuj tim no thiaj muaj na mas. Qhov ntawd yog txiv maj laub dees, grape. No yog dib pag na. Nej xav noj dab tsi muaj tas li kuv hais nej mas, tuaj sab South America no, lawv tej txiv hmab txiv ntoo zoo ib yam nyob sab Asia na mog. Cov kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no kuv coj nej los noj pluag mov thib ob no. Wb twb noj ob peb pluag wb tsis nco thaij tab sis qhov no yog lawv cov steak na, lawv muaj ib co sauce no ntsis cov steak no mam noj na mog. Ces lawv kuj muab french fry thiab mov thiab. Kuv tus quas puj tais ces yog nam ntseg kib, hab fry hab mov hab txiv tsawb kib. Ho nws tais dessert no mas ntxim qab heev li, khaub ntsuj no los qab heev hab, kuv khaub ntsuj los qab hab. Wb yog ib hnub nuav ces wb tshaib tshaib plab hab los ham puab, wb tsis paub li ces wb lam hais noj ntseg noj ntseg ces puab tsis paub li ces wb muab ib phau nam ntawv teb ib nam ntseg rau puab ces puab mam txawj ua tus nam ntseg no rau wb noj mas. Funny tshaj plaws na puab. Mej tuaj nram no ces mej yuav tsum nqa rawv ib phau ntawv ib tug xaum hab lub calculator. Puab tsis paub lus Meskas ntau na, cov tuab neeg nyob nram no na. Tsawg tsawg tus paub lus Meskas xwb ces mej ib tsoom Hmoob mus noj mov los mus yuav dlaab tsi ces mej nco ntsoov nqa lub calculator hab ib tug xaum hab ib tug paj kas. Mej mus tom tshav nyob hoom ces mej teb ib lus nam nyob hoom ces mej hais tas, Señor, señor, aeropuerto, aeropuerto no ces puab mam qha, yog puab saib daim duab ces puab mam paub tas yog lub nyob hoom yuav mus tom airport no na. Ho yog tas rim quav heev no ces puab hu baño, baño no ces yus tas señor baño ces lawv tau teg rau yus ces yus mam mus xwb na. Funny tshaj plaws li os. Sab koj tes ntseg seb qab li cas os. Ntses no loj kawg nkaus thiab na, me ntsis los zoo nkaus ib tug tilapia tiag tiag yom. Tus ko tsis yog, tus ko yog cov nam ntses dlawb nyob hauv dlej, nyob hauv dlej fresh water. Tej zag puab txhum nram Amazon lug na. Ntses Amazon tsis sub. Tus nam ntses no luj hab ntxim qab heev. Muaj ntsis zoo nkaus tilapia thiab os, tab sis ces kuv saj. Qab heev los? Fresh kawg thiab. Koj tau noj ntses no. Zag nuav koj ntshav ntses noj tau peb plaub hnub nuav, puab tsis muaj li, wb teb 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 daim duab rau puab. Zag nuav mam los ntshav tau nyob lub rab lab nuav, puab mam muab daim duab rau puab saib, puab mam ua nam ntses rau koj noj na. Zoo heev yom. Ntses no qab mas fresh thiab phom phom, muaj ntsis zoo nkaus tilapia. Kuv saib cov xa lav no seb. Tsuag tsuag xwb tsis muaj dab tsi. Hoo me roj xwb. Cov tsis tsawb no mas kuv nyiam cov tsis tsawb no. Cov plantain tsis tsawb es qub qab qub qab no. This is my favorite. Koj noj tsis tsawb, tsis tsawb dlaaj, tsis tsawb dlaaj mas cov no tsis tsawb ntev ntev. Cov no xyov yog tsis tsawb tsi Hmoob, tsis tsawb ntaaj, puab hu tsis tsawb ntaaj. Lug Hmoob Ntsuab los Hmoob Dlawb, Hmoob Ntsuab hab Hmoob Dlawb hu tuab yam nkaus xwb, tsis tsawb ntaaj. Juice no, juice. Qab heev li yom. Saib koj tais na, slicer no seb ub. Tais no mas kuv tsis paub xyov hu li cas li na, ces kuv mus, lawv muab tso pem qhov rooj ces kuv mam mus taw tes tso xwb os. Hais tias kuv yuav yuav tais no no ces lawv mam muab los rau kuv na. Tais no mas nws kuj ib co raspberry sauce nrog. Qab tiag tais no. Cov dawb dawb no nws zoo nkaus yogurt tsawv tsawv tab sis nws tsis tshua qab zib zoo nkaus Jell-O tsawv tsawv. Ces mam muab ib co kua raspberry sauce ib rau saum no. Ok, kuv nqhis dlawg lawm ces koj thaij rau kuv yuav noj rau puab saib zaj nuav. Ua, mej ntsia nuav na, nuav yog Colombia, Colombia no, Colombia no na. Colombia tiag tiag os yom, tsis yog dag na yom. Hnub nuav kuv tshaib plab dlawg lawm ces kuv kom puab ua dlaim steak luj li luj rau kuv noj, dlaim nuav mas luj ob xwb os. Ces kuv tshaib plab dlawg lawm kuv nyaj tag ob peb hnub li kuv nyuam qhuav mus tshua nyaj tom bank los ces hnub nuav kuv mam tau noj, noj dlaim nas luj nuav. Saib seb qab li cas kuv. Koj tais steak koj ntxim qab kawg thiab os, luaj kawg nkaus yom, luaj taub hau yom. Luaj taub hau, luaj taub hau na. Vim tag kuv tshaib plab dlawg lawm, ob hnub i kuv nyob tom lub teb chaws Ecuador, kuv tsis npaj cash tau, cash tag ces kuv noj ib tais nas wonton soup xwb ces los tau ob hnub nuav kuv mam tshua tau nyaj kuv mam tau pluag mov no noj, kuv li kuv daim nas steak luj npaum nuav noj. Koj tshaib plab kawg thiab yog no na yom. Loj kawg yom. Luj heev. Kuv tsis paub mej cov Hmoob Ntsuab Hmoob Dlawb cov lug hab, paub Hmoob Ntsuab cov lug xwb, tais nuav luj dlawg. Tais koj mas ntxim qab kawg nkaus li thiab, tais koj tshaib plab kawg nkaus thiab mas koj yuav noj kom tas thiab na. Koj khob ntsuj xi hab tsi os? Qhov no yog ib co nas txiv luj, ntsuab ntsuab luj nuav, muab cov nas noob zoo noob dlib hab luj dlub puab muab zom mas qab zib tshaj plaws hab laj sab heev. Lub npe hu cas rau ne? Ichimura. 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 Thov txim ntau puab kuv noj tseg mej me ntsis lawm, zam lub txim rau kuv noj pluag mov no rau mej. Xav xav li cas na puab. Hmo no wb yuav coj nej los mus xyuas Colombia traditional dance los yog folk dance no na mog. Peb tab tom noj hmo no ib pliag lawv lub stage nyob tim no ntag, yuav ua tim no rau peb. Wb yog VIP ces lawv muab wb los zaum front row no kiag na mog. Qhov no yog ib qho appetizer, Colombian famous appetizer hu pataco no na. Pataco no yam no mas koj yuav tau dua ib daim no na. Zoo nkaus khaub piam, zoo nkaus khaub piam. Koj dua ib daim no ces koj mam muab tsw cov seafood, cov seafood mix hauv no no na, ces koj mam noj nrog no na. Koj sim saib seb, lawv qhov famous dish, qhov lawv recommend appetizer qab tshaj plaws nyob hauv Colombia no. Qab thiab los? Qab, qab. Ces no ces zoo ib yam khaub piam mas tsuag tsuag, tsuag tsuag flaky no xwb. Tab sis qhov mix seafood no qab. This is good. Ces koj muab noj ua ke ces nws muaj ib qho flavor lawm thiab. Qhov no qhia preview rau nej tias ib pliag nej yuav pom Colombian culture dance thiab folk dance rau nej ib pliag. VIP na wb na, wb yuav los mus xyuas lawv lub stage no wb mam nqa rau nej saib. Qhov no mas yog hais tias qhov muab tshaj plaws nyob hauv Colombia no no mas. Qhov los mus muab tshaj plaws yuav tsum tau reservation xwb koj thiaj tau nkag hauv no mas wb twb reservation, reserve ob hnub lawm thiaj tau nkag hauv no na. Thiab koj yuav tsum pay VIP mas koj thiaj tau nkag front row no na mas. Ces wb yuav nqa rau nej ib tsoom Hmoob saib thiab kom nej txhob ua siab me, nej yeej yuav pom ib yam wb thiab no mas. Koj yuav nkag hauv lub restaurant no mas koj yuav tsum them ib tug neeg 25 pesos na. Mas lawv thiaj pub koj nkag os. Tsam no wb cov main dish los lawm na. Tswv yim tas yog cov ntses loj loj tej daim nrog mov, lawv muab grill na. Ho kuv tais mas yog shrimp mix nrog mov seasoning. Wb cov drink no mas qab kawg nkaus li na. Cocktail na, lawv tov tej khob loj loj no, tsis noj mov haus khob no tas ces qaug li os. Tswv yim tais no los lawv hais tias khob no mas qab tshaj plaws nyob Colombia no, nrog coconut no na mas. También la mueven en la cancha. Y quiero aprovechar para enviar un saludo muy especial a toda la selección femenina de fútbol colombiano que también está triunfando, señoras y señores. Este lunes 22 jugará. Wb tshaib tshaib plab ces wb los noj su hauv ib lub Italian restaurant na. Wb noj Italian zaum no rau qhov noj kom ib nyuag txawv zog. Nej thiaj li paub hais tias Colombian Italian restaurant zoo li cas no. Ces kuv tais no yog ntses dawb xwb os. Sea bass xwb os. Ntses xwb. Cov tes loj loj, cov ntses loj loj na. Tais no nrog zaub. Seb tais no puas qab xwb lauj. Kuv tais yog steak na, filet mignon thiab zaub. Tej no thiab. Saj seb puas qab. Saj seb koj cov ntses xwb. Qab mas. Qab thiab. Tus no tsis yog sea bass. Good afternoon, folks. Today I'm gonna address the Colombian drug problem in the 1970s and 1980s. In the 1970s and 1980s, Colombia became one of the international centers for illegal drug production and trafficking. And at times, the drug cartels, the Medellin and Cali cartels, were the most notorious, virtually controlled the country. Colombia provides 75% of the world illegal cocaine. In the 1990s, numerous rivaling groups or paramilitary groups also formed, make up of drug traffickers and landowners. The umbrella group of these paramilitaries is the United Self-Defense Force of Colombia, AUC. Colombia became a public battleground with bombs, killings, and kidnappings. By 1989, homicide had become the leading cause of death in the nation. In December 1999, Colombia military announced that 2,000 people were kidnapped that year, the largest number in the world, and blamed the rebels. The murder rate soared in 1990, with some 23,000 people reported killed by leftist guerrilla groups, right-wing paramilitaries, drug traffickers, and common criminals. The violence has created more than 100,000 refugees, while 2 million Colombians have fled the country in recent years. Thank you. Ib qho peb fem npau, ib qho peb niam fij npau.